Сираттағы хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына ашы көндерді 60 яшілік матур ғүмір байрамын білділеусі Фәрзиме Ғайнислам қыды Бахауаддиновыны сақырабыды. Әбіздің үшін қадірлі болған кішібіз, әсейбіз, өлісейбіз, қайнабізді туған күнімінің құтлап үйрек түріне елған ең изге тілектерібізді еткергібіз келетіп яда юбилярдың балалары. Түйіклі кішібіз Нуриман районы Бекмурза олында Фүлүзә менен Ғайнисламдың 5 балалы ишлі ғайләһендә дөньяға килә. Ата-әсәләре үҙләре өлгөһендә бала саҡтан эшкә һөйөү тәрбиәләй уларҙы. Әсәйебеҙ сая, маҡсатына ирешеүсән ныҡышмал булып буй итә. Мәктәптән һуң һөнәри училищела штукатур малярға уҡып сыға. Үҙ эшен әле лә яратып башҡара. Бөгөнгө көндә әсәйебеҙ Иглиноға сабаһында көн итә. Яҡыныбыҙ изге һәм ярҙамсыл, уңған һәм тырыш. Кешеләргә ихтирамлы, кеселекле, игътибарлы булыу менән абруйлы, хөрмәт ҡаҙанған шәхес. Беҙҙе өс ҡыҙын Рияна, Ләйсән, Лианла үҙ өлгөһөндә тәрбиәләне ул. Һаман беҙҙе сабый ваҡыттағы кеүек яратып, ҡурсалап тора. Ҡәҙерлебеҙ, ғүмер байрамың уңайынан тәбрикләп, һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Күңелеңдән тыныслыҡ, тәнеңдән сихәт, тормошоңдан именлек бер ваҡытта ла китмәһен. Балаларыңдың һәр шатлығын, һәр көйөнөсөн үҙеңә һыйҙырған йөрәгең бер ҡасанда борсоуҙар белмәһен. Береһенән береһе шәп ҡыҙҙарыңдың изгелеген күреп, терәк таянысыбыҙ, кәңәшсебеҙ йортобоҙҙың яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәрен кисереп, бәрәкәтле мул тормошта йәшәлә. Беҙ һине яратабыҙ. Ҙур рәхмәт барһы өсөндә. Һиңә рәхмәт һүҙен әсәйебеҙ белдерәбеҙ тыуған көнөңдә. Үҫтерҙең һин беҙҙе кеше итеп, оло рәхмәт барһы өсөндә. Оҙон ғүмер бирһен Хоҙай тейбеҙ, ҡояш һиңә бирһен яҡтылыҡ, барлыҡ балаларың, ейәндәрең килтерһендәр бары яҡтылыҡ. Төрлө саҡты күргәнһеңдер әсәй, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә, беҙҙең арала тип матур шиғыр юлы менән хаттарын тамамлай ҡыҙҙарығыҙ Рияна, Ләйсән, Лияна, кейәүҙәрегеҙ Рөстәм, Васил, йәнсәрҙәрегеҙ Алина, Сабина, йәнегеҙ Данил. Хөрмәтле юбиляр, матур байрамығыҙ мөбәрәк, өҫтәлегеҙ түңәрәк булһын. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Әнкәйең күҙләре, ҡыҙартмам йөҙләрен, онотмам алтындай сүзләрен. Йәшленә күрмәсен, ҡайғылар белмәсен, әнкәйем